Fetelîyayîşê ma dewam keno. Ma ve xêr. Ma ve xêr. Ma ve xêr, ma ve xêr. Wes a, se kena? Heq razî bo, teşekkür kenane. Tu se kena, rind a? Sağ ol, sağ ol. Lew nan to dest a. Namê to çik o? Çimanê to lew kenan. Namê mi Mehmet Şakir o. Mehmet Şakir o. Heya. Namê to çik o? Esmer Balıkçı. Esmer Balıkçı. He. Sima çikê jûyînî? No, eşê min o. Eşê tu yo? He. He. Bê ta lê mi ala, bê ta, tik bê tika lê mi. Heh, nîya vinde. Heh, eşê tu yo. He, ya. Ti xanima de ya? He, ya. Se vana? Ti Ez se vajî, şima xêr amê, çimanê mi ser amê. Sar û çimê to weş bê. Se kenê, rind î? Sağ olasın. Rind me, zimelê to rindek ê. Teşekkür kenan, Heq razî bo. Porê to bîyo jê palax, ya, zimêl şey. Ama saç büyük. Boya nêkena, boya çin a? Boya, boya. Boya? Heya, heya. Boya? Heya, heya. Boya, boya. Nêwes a? Heya, heya. Haq şîfe xêr to do. Heq razî bo, teşekkür kenane, çimanê to lew kenane. Apo, çond serrî sima zewejî? 40. 40 serr a. Heya. 40 serr a. He? Domanê ma çin o. Domon çin ê? Nê. Kuy? Xizir. Say? Qe domanê ma çin o, ma feqîr îme, ma se ke. Ewil. Haq sima nêda. Îsal ma na sewaj mez dika zî qes qes. Ewil. Domon çin ê. 40 serr a ke sima zewejîyê. Ewil. Xo rê sima jûyînî beşî. Heya. Sima jûyînî beşî, jûyînî has kenî. Heya. Sima çitur jûyînî nas kerd, ala rê vaze mi rê. Çêna apê min a, ez ewkir Axrî ra amane. Sima Axrî ra amê? Heya, ez Axrî ra amane îta, Çamurlî. Çêna apê min a, mi remna. Kuy? Gule. To çitur remnê? Destî de guret berd. Bak, hadi şem. Ya, ya. De sima ra xatir ve zon. Hadi xatir ve sima. Sar û çimê to weş bo. Hadi xatir ve sima. Hadi.